I-request mi, Apo, nga mabalin yo iti pumaba. Ta dadakel dagidiay bisitas tayo. Mr. and Mrs. Jonathan,